Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 26 July 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kuchangamuka sikolakwika, popeza pofuna kuthana ndi vuto lililonse m'moyowu sipafunika kuchita chidodo. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa mawu a Mulungu opezeka pa Deuteronomy 32 ndime yake ya 29 ndi 30. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, ngati iwo akanakhala anzeru akanamvetsetsa izi ndi kuzindikira kuti mathero awo adzakhala otani. Kodi munthu mmodzi akanathamangitsa bwanji anthu 1,000, kapena anthu awiri kuthamangitsa anthu 10,000 kuti awagonjetse, Thanthwe lawo likanapanda kuwagulitsa, Yehova akanapanda kuwataya? Ameni. Mwa mawu amene tawerengawa, okondedwa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kutaya izo zidakusunga ndi kukuthandiza kuti ufike lero kumakhala kudzisakira tsoka ndi chionetsero chakusachangamuka. Kumataya, kumamwaza, kumadana ndi iwo amene all along adakuthandiza kuti ufike pano, okondedwa, ndi kudzisakira matsoka pa moyo wako. Ndipo machitidwe amenewa ndi chionetsero cha poyera kuti munthuwe ndiwe wosachangamuka, zeru zakuvuta, wayamba tulo, wayamba kudodowala. Achulukirenji anthu ambiri, okondedwa, amene amakhala ndi moyo otere kuti amatha kuyamba zinthu bwinobwino ndi ukafika pa mulingo wina, mwina uli mulingo wa ulemu, mulingo wa chuma, mulingo wa kutchuka, mulingo umene tsopano zinthu zayamba kuyenda. Tsoka limene amayamba kuchita ndi ili: amayambanso kuyambana ndi iwo amene adali thandizo padzana, amene awagwiriziza zinthu zimene zawasunga kuti afike lero. Amayambanso kuzimwaza, kuyamba kudana nazo. Izi zimatha kuchitika ngakhale mabanja adayamba bwinobwino, alibe kena kalikonse, namapirirana, namathandizana, amayi ndi abambo kugwirana manja, ayiphula. Tsopano zayamba kuyenda, moyo wasinthika, muona kuti abambotu basi tu mkazi uja kumtaya, kukatenga wina amene sadavutikane naye, koma tunkumadzangodya zimene wina adakhetsera thukuta. Izi zimachitika. Ndikuyankhula pano ena zidachitikira zimene ngokhumata lero, amayi amene amakhala ndi mafunso ambiri: ndidalakwanji? Nditagwira ntchito yakalavula gaga ndi bambo ameneyi, tayendera limodzi ndi bambo ameneyi, taonani pamene moyo wangosintha, ndaoneka munthu wopanda nzeru, munthu wopanda pake. Yeti chimene chakhala chikumusunga kuti afike pano ndine amene wakhala namuthandiza kuti afike lero, ndine akunditayilanji nanga? Tsono funso nkumati, ngati anditaya chotere, akuganiza kuti apita bwanji kutsogolo kopanda ine? Alipo amayi wena adataya amuna wawo chotero, adayenda nawo amayiwo, adachita kuwatola patali amayiwo, nakhala limodzi kwa zakazaka. Pamene moyo wasintha, amayiwo adziwa chizungu, achangamuka, ayidziwa tauni, adamtaya pa mbalambanda munthu wa bambo. Panopo ndikuyankhula pano ngokhumata, ali ndi mafunso aphwi mu mtima mwake: ndidalakwa chiyani? Kuvutikira konse kuja tidavutika pachabe? Zatheka bwanji? Izi zimachitikanso, okondedwa, pa maubale a anthu, kaya pa utumiki, kaya pa ndale. Okondedwa, zimatha kutheka anthu kumayamba zinthu limodzi pa chinzake ndithu ndikumagwiriziza, ndipo anthu ena ndikufika potaya chuma chawo, nthawi yawo, dedication imene adali nacho ku project imeneyo yayikulu kwambiri. Pamene zangoyenda, zangoyenda, atchuka, adziwika, ali ndi ndalama, maulemu mpaliponse, adataya anzawo aja, kuatayiratu, kuatayiratu, kuonanso kuti ngosafunikira. Ukuti nkungodzisakira matsoka. Mundalenso zimachitika. Pachiyambi pa zinthu kuyambatu limodzi, olimbikitsa mbwerekete m'mbalimu, kuthandizira anthu chuma chawo kupereka, nthawi yawo kupereka, kuti kapena tidzakhalabe limodzi, tisinthe zinthu, machitidwe a zinthu zina. Chokha chongoti moyo wawo wapita patsogolo, zayenda, komatu kwaona ena aja ngati achule, anthu opanda pake, koma kuatayiratu kutali. Okondedwa, ndili ndi mawu mmawa wa lero: kutaya zimene zidakusunga, zidakuthandiza kuti ufike lero, ndi kudzisakira matsoka achikhalire. Ndipo machitidwenso amenewa ndi chionetsero chakuti nzeru zakulaka, sindinu ochangamuka, zamawa simukuganiza. Simunganyoze maziko anu, sizingatheke, chifukwa amene mukuwanyoza lero, mawa likubwera mudzawafunanso, koma tsoka lakuti sadzakuthandizanso, ndipo pakamwa pawo padzayankhula mawu otsutsana nanu. Samalani, samalani kwambiri zedi, samalani kwambiri zedi. Okondedwa, ambiri pa zambiri amayamba bwino ndithu, koma kamoyo kazibwana, tulo pakachidwe ka zinthu, komanso kutengera zinthu chizolowezi, kumawathetsera zabwinozo pa njira. Chiyambi chimatha kutheka kuyamba chabwino kwambiri zedi, ndikumayenda ndi luntha lonse, kumawawona ngati anthu anzeru ndi okhazikika, kumagwira mitima ya anthu ngati anthu opatsa chiyembekezo. Koma akafikapo pa mulingo wakuti zili bwino, kazimakhala bwanji kuti ayambe kuyiwala iwo amene padzana adayenda nawo, ndikuyamba kunyozanso zimene zawasunga ndi kuwathandiza kufika na lero? Kaya amaganiza ngati kuti kutchukako ndi kuyambe kuwathandiza, kaya amaganiza ngati kuti ndalama zimene azipezanso ndi zimene zingawathandize, kaya amaganiza moyo amayamba kuona modabwitsa, kuyamba kuona ngati kuti kulibe mawa. Izizi zimabalira moyo wa zibwana, kuyamba kuluma dzanja lowadyetsa, kuyamba kutukwana wena amene ndi omwe agona thandizo lawo. Kaya zimakhala bwanji kuti amayamba kuchita zinthu mwatulo kwambiri pakachidwe ka zinthu, kuyamba kuchita zinthu mwazibwanabwana, mwaphalaphala ndithu, kugona, kusachangamuka ndi kutengera zinthu mwachizolowezi, kuganiza ngati kuti moyowu udzangokhala ngati udzakhalabe choncho mpaka na kalekale. Ayiwala idzafikaponso nthawi imene adzafunanso mathandizo a ena. Zimenezi zakhala zifukwa zokwanira zimene zathetsera pa njira zinthu zabwino zambiri zimene zidayambika m'miyoyo ya anthu. Adayamba bwino utumiki, koma chifukwa cha zibwana, tulo pakachidwe ka zinthu komanso chizolowezi, zidathera pa njira. Adayamba bwino kutsogolera, anthu adawakhulupirira. Adayamba bwino banja, anthu adawakhulupirira. Chipani chawo chidapambana bwinobwino ndithu, anthu adawakhulupirira. Koma chifukwa cha zibwana, tulo pakachidwe ka zinthu komanso moyo wa zizolowezi, zidathetsera pa njira zabwino zambiri zimene zikadanira kuchitika. Ndimati ndinene moona mtima, anthu ambiri mathero awo sadafunika kuti atero, koma pa njira adakumana ndi zibwana zimene adazitsatira. Pa njira adayamba kupanga ziganizo zotodowala, zidamiza. Pa njira adayamba kuganiza ngati kuti moyowu umayendera automatic basi, chimene chidayambika zabwinozo zidzakhala choncho kopanda enanso kuthandizira, nayamba kuwaona anthu ena osafunikira. Zimenezi zidathetsera pa njira moyo wawo wabwino. Inu zanu zili bwa? Ndikuyankhula ndi wena pano amene ayamba kale kudutsa mnjira yomweyo, akudzinamiza ndikumaona moyowu ngati udzakhala choncho pana kalekale. Ndimati ndikutsimikizireni, mukusonkhezera misonzi yanu ya mawa. Anthu posachedwa adzakusekani pwepwete, posachisikale ayi. Ndimati ndikupangireni bwanji, mutu wanu udzigwira ntchito ndipo mudziganiza pakuphunzirapo mzimene wena kale adachita. Okondedwa, zinthu zimene zidachitika kupadzana zizitiphunzitsa mmene tingachitire lero zinthu zathu, chifukwa sindinu oyamba kukhala pamene mudakhalapa ayi, ndipo sindinu oyamba kutchuka monga pamene mwatchukiramo ayi, sindinu oyamba kupeza chuma monga mwachipezachi ayi, sindinu oyamba kuti Mulungu akugwirizani ntchito ayi. Yang'anani mbuyo, ndi anthu ambiri mazana mazana amene Chautanso adawakomera mtima. Funso: adayenda bwanji? Adatha bwanji? Pamenepo paziphulika maphunziro pa moyo wanu. Ngati iwo adachita bwino, chidali Chidawagwiriziza nchiyani? Phunzirani. Ngati wena sadachite bwino, zidatani? Nanga inu mukutani? Ndipo mmene mukuchitiramo, mukuona kuti mathero anu akhoza kukhala otani? Izitu zimatchedwa kuti nzeru kapenanso kuti kuchangamuka. Ngati simuchita izi, mudzapanidwa modzidzimutsa ndipo moyo wanu sudzakhala wabwino. Okondedwa, kuchangamuka, dziwani, ndiko kuchita zinthu zakuti zikusunga mpaka udzamaliza ndi ulemu izo zimene udaziyamba kale. Kumeneku ndiye kuchangamuka, kudziwa ndidayamba izi, ndipo kuti ndifike lero zandisunga ndi izi, ndipo zimenezi ndisazitaye kuti mathero anga adzakhale sopambana, ndidzamalize ndi ulemu, ndidzanene mawu ngati Paulo: ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsirizadi njira yanga, ndasunga chikhulupiriro, chonditsalira ndikalandire mphotho yanga yakugwirira ntchito. Ameni. Ndimati ndinene moona mtima, zambiri za anthu zimayamba bwino, koma muziyang'ane lero lino zayamba kutembenuka. Tikhoza kumangolozana zala ndi kumangonyozana, kumanena mawu mdyerekezi, koma watida zedi. Komabe munafuna muyang'ane ubwagwera pati, vuto nchiyani, zikusautsira pati. Munkazindikira pamenepo ndi kukonza, pamene mudzayende chiruchiru kupita kutsogolo ndi chipambano. Koma ngati simukonza pamenepa, matsoka ndi ananu ndipo ndi osayamba. That's why ndikukuwuzani kuti pakufuna kuchita zinthu zamphamvu mdziko muno, sipafunika chidodo ndi tulo ayi. Zimafunika kuchangamuka, kudziwa choyenera kuchita mu nthawiso yoyenerera, kugwiritsitsa zofunika kugwiritsitsa, kutaya zofunika kutaya, kupewa zofunika kupewa, ndi kukhazikika pofunika ndi kukhazikika. Pamenepo tidzakhoza kupita chitsogolo ndi mphamvu ndi chipambano. Ameni. Tawerenga mawu a Mulungu, okondedwa. Nyimbo imene Mose adayimba kupereka mawu a direct kwa ana a Israeli ataona zipambano zikuluzikulu zimene Mulungu adachita m'mbuyo mwawo, adayankhula zambiri zakuwachenjeza za moyo wawo mmene ukhoza kukhalira. Ndipo mkatikati mwa machenjezo ake ndi mmene tasokolotsa mumavesi awiri amenewa pa Deuteronomy 32, ndime yake ya 29 ndi 30. Akunena mawu adakakhala kuti ndi anthu anzeru. Kunena kwina, Aisraeli, ngati inuyo ndinu anthu anzeru, munafunika mutazindikira izi kuti mudziwe ndi kuzindikira kuti mathero anu aulendo umene mudawuyamba kalewu adzakhala otani, chifukwa mukayang'ana kumbuyo, Mulungu wakumenyerani nkhondo. Mukati muone, munthu mmodzi amakwanitsa kugwetsa anthu 1000, anthu awiri ndi kugwetsa anthu 10,000. Kodi zidakatheka izi akadakhala kuti Mulungu sadali nanu? Tsono ngati ndi Mulungu adapangitsa izi, munafunika Mulungu amene munkakamire, muyende nayebe Mulungu amene kuti mudzakhoze kukamaliza bwino, chifukwa monga adakuthandizani m'mbuyo, adzakuthandizanso kutsogolo, chifukwa zonga zimene zidakupezani m'mbuyo, kutsogolo kuso ziliko. Amene mudamudalira m'mbuyo mudzamfunanso kutsogolo. Zeru nkuti nkakamireni amene ndetu pamene pagona nsanamira ya ulangizi wonse umene tidzagawana pano. Amene okondedwa, mawu amenewa mokhazika tionamo zinthu zitatu izi. Choyambirira, kukhala ndi nzeru ndi kuyang'ana moyo mwachindunji mpaka na kumapeto. Amene kuchangamuka ndi kuwuona moyowu mpaka na kumapeto, osakomedwa ndi zamkatikati ayi. That's why kuti akanakhala kuti anali ndi nzeru, akadazindikira kuti mathero awo adzakhala wotani. Ndiye kuti kusazindikira kuti moyowu udzayenda bwanji, umayenda bwanji, ndipo umatha motani, kumeneku ndi kupanda nzeru, kumeneku ndi kupusa, kumeneku ndi kutotowala, kumeneku ndi kusachangamuka. Munafunika mudziuyang'ana moyo mwachindunji mpaka na kumapeto. Zodziwika moyowu ndi izi: 1, mudabadwa kale inuyo, ichi chinchodziwika, simungasinthenso chimene. Ngati mukundimva uthenga ndikukupatsaniwo, ndinu munthu wamoyo amene mudabadwa ku dziko kuno. Chodziwikiratunso cha moyo wanu nchakuti mukukula, mukukula. Zina zimene Khanda linafunika lisakumane nazo, inu mudazipewa. Zina zimene munthu wamkulu tsopano amafunika ayambe kukumana nazo, inuyo popeza mukukula mukumana nazo ndithu. Izi sitichotseranso ayi, ndi mmene moyowu umayendera. Zifikapo mukhala pa climax pa zinthu zambiri, ndipo zifikapo kunena kuti muyambanso kutsika chifukwa mukukula, ndinu munthu wamoyo. Chodziwika china nchakuti idzafika nthawi imene mudzamwalira ndithu, mudzapita kumanda ndithu, mudzakakumana ndi Yesu maso ndi maso ndithu. Thupi lanu ndi mzimu wanu zidzakanganukana. Ngati Yesu sabwera msanga, mudzakhala maliro ndithu tsiku lina. Inu zokoma za dziko lapansizi tsiku lina mudzasiyana nazo, mudzakhala malemu. Zimene muli nazozi wena adzapanga inherit, adzatenganso, inu yokulibe, mudzatha. Izi nzodziwikiratu. Tawiyang'anani moyo umenewo, nde mudzifufuze: kodi monga ndidabadwa, monga ndiliko lero, mathero angawa tsono zikatani kumene ndikupitako? Popeza mawu a Mulungu atichenjeza natidziwitsiratu zakuti monga kwayikika kuti munthu afe kamodzi ndipo akafa chiweruziro, momwemonso Khristu Yesu anafa kamodzi ndipo sadzafanso. Kubwera kwakenso sadzabwera kudzafera dziko, koma tsopano kudzapulumutsa anthu ake. Tandimvani inunso, ndiye kuti libwerapo tsiku limene mudzamwalira. Ndinu okonzeka bwanji pa chimenechi, okondedwa? Zimene ndakambazi ndiye amati masomphenya, kudziwiratu za kumene ukupita. Kungoti anthu ambiri pamene amayima mpakuti ali ndi masomphenya akuchita zinthu bwino mdziko limeneli, napanga prosper monga kufunikira, koma zakuti adzamwalira nakaonana ndi Khristu Yesu maso ndi maso sakafika kumeneko. Ndichifukwa ndikufa ndikutengereni kumeneko lero lino, kuti inde mukhoza kukhala anthu otchuka, anthu odziwika, anthu amaudindo, anthu amaulemu ndi kuchita zabwino zambiri mdziko muno, koma tsiku lina zindikirani, kumathero a moyo wanu mudzakakumana ndi Yesu maso ndi maso mutafa mdziko lino. Amene wanzeru ndiye anafata zindikira chimenechi. Mukukonzekera bwanji za chimenecho? Ndifike mosati kunena mukadakhala nazo nzeru inuyo, mukadazindikiranso chimenechi kuti mathero anu adzakhala otani. Gawo ili la uzimutu lakuti muyenda mdziko muno ndithu, ndipo zichitika mdziko muno ndithu zambiri zedi, koma lidzafikapo tsiku limene moyo wanu udzapita. Mawu a Mulungu pa Yobu chapter number 16 verse number 22, muchichewa chakale, mawu a Mulungu akuti: "Pakuti zitafika zaka zowerengeka ndidzanyamuka ku njira imene sindidzabwerakonso." Yobu adazindiye zimenezi. Sikuti mawu ndikungonenawa kuti ndikunkambapo ayi, zili m'malemba zakuti kuzindikira kumapeto nkofunika. Yobu akunena yekha, akunena yekha kuti zidzafika nthawi, zikatha zaka zowerengeka chabe, zikangotha zaka zowerengeka, idzafika nthawi imene ineyo ndidzachoka mdziko muno ndipo ndikapita ku njira imene ineyo sindikabwerakonso. Ndikuti moyo adawuyang'ana zamathero, adazindikira zamathero, chifukwa kuzindikira kumene kumene kumakuthandiza munthuwe kuti machitachita ako tsopano akhale oyenerana ndipo uzitsatira zimene zimafunika mmoyowu kuti ndi Mulunguyo zikhale bwino. Kusazindikira zimene, zokondedwa, ndi kumene kumabweretsa chimpwirikiti m'miyoyo ya anthu ambiri. Pamene Chichewa chakale pa vesi yomweyo, pa Chichewa cha lero pa vesi yomweyo ya Yobu chapter number 16 ndime yake ya 22, mawu a Mulungu akuti: "Pakuti sipapita zaka zambiri ndisanayende mnjira imene sindidzabwerera." Sipapita zaka zambiri ndisanayende mnjira imene sindidzabwerera. Akumvetsetsa moyo tikuyendawu ndi ulendo, ndipo pamene zaka zikupita ifikapo nthawi tiyenda mnjira ndithu imene sindidzabwererakonso. Basi, zatha. History yathu ku dziko lapansi idzangokhala buku lathu lamo litatsekedwa, sadzakambanso za inu tsiku limenelo likadzafika. Ndinu okonzeka bwanji? Zimenezi zimene zimatipangitsa anthufe kuti tidzilalikirana zakulapa tchimo. Zimenezi zimene zitipangitsa anthufe kuti tidziwuzana za kukonzekera kukhala mumtendere ndi Khristu Yesu. Zimenezi zimene zitipangitsa anthufe kuti tikonzeretu za moyo wathu, chifukwa tsiku lina, tsiku lina, tsiku lina zimene mawu a Mulungu adanena zidzayenera zikwaniritsike ndithu. Kupewa chibwana kosati mauzana kuti tiye tipeweni kuti tikhale anthu ochangamuka, okonzekeratu zimenezi, ndi chifukwa kuti tsiku limenelo sililephereka pa moyo wanu, lifika ndithu, limene chuma chanu sichidzatha kukuthandizani, limene abwenzi anu sadzatha kukuthandizani, limene kena kalikonse kamdziko ndi kamene mungatamire sikadzakwanitsa kukupulumutsani. Zidzachitika ndithu ngati musemphana ndi yankho limene ndi Khristu Yesu wamoyo, ndikuti mwasankha kukakhala mu zotsatira za gahena zimene zidakonzedwa kale. Kamundimva kaya? Gawo la uzimu ndi limene pomwe panso pali gawo lathu la zochitika za moyo wathu, kunena kuti munthu ukakhala ndi lingaliro lakuti ndimafuna nditapanga ichi, unafunika udziwe chimene ndikupangachi chikandifikitsa kuti. Ngati nchabwino, chidzakubaliranso zabwino kutsogoloko. Ngati nchachabe, udziwe chidzakubaliranso zachabe kutsogolokonso. Ngati mupanga bizinesi yakatangale, mupanga zinthu zambiri za chinyengo, la 40 silitalikira, likwana limene mudzalandira ndithu zotsatira za zimene mukuchita. Ngati mukhala munthu waulesi, kutsogoloko ndi kuti inuyo mudzayenera mulandire zotsatira za ulesi umene mukudzala pano. Ngati ndinu olimbikira, osamvera za anthu okugwitsani ulesi, mukuchitabe zanu moyowu, masomphenya anu kuachenutsa ndi kuyenda nawo ndi kutsatira zimene zimafunika kuti muzitsatire, kukhala maubwezi abwino, kusunga zofunika kusunga, kudzichepetsabe, ndikuwuzani, kupitilira kwanu pa zimene mukuchita kudzathekanso. Kumapanga zinthu mukuyang'ana kumathero, kodi zimene ndikuchita zikukanditengera kuti, zidzandibalira chiyani? Ameni. Tandimvani okondedwa, the verse number 30 likutiunikira chofunika kudalira pa magawo onse awiriwa, chifukwa mafunso amene Mose ali kufunsa akutsegula maso, akuti zikanatheka bwanji munthu mmodzi kugwetsa anthu 1000 ndi anthu awiri anthu 10,000 akadapanda kuti Yehova sadawataye? Kunena kwina, afuna aonetse kuti m'mbuyomu mwakhala mukuthandizidwa ndi Ambuye. Lero lino popeza mwafika apa, musamtaye Ambuyeyi. Ameni. Ndi nkhani limene wakhala na thandizo la moyo wanu all along ndi Mulungu kuti mufike tsinkhu mwafikali. Ngakhale simupemphera inu, ngakhale simukhala serious ndi za Ambuye, koma amene wakusungani kufika apa ndi Ambuye. Nde mukufuna muchite chinchibwana, ndi tulo limene takufuna kumtaya Ambuye ndikuyamba kumadalira mphamvu zanu. Kale mmadalira kupemphera, kainu zimakhala bwanji, abale wanga, kuti mufike lero? Tayang'anani, chakufikitsani pano nchiyani? Mupeza kuti mudatsamira pa Ambuye inuyo, mmasala kudya inuyo, mmakwera mapiri inu, mmapemphera inuyo, munkafunafuna nkhope ya Mulungu inu. Lero lino moyo wanu wayamba kuyenda bwino, mwalekeratu zonse zija, mwalekeratu, mwalekeratu. Mathero anakhala bwa? Akadapanda kukuthandizana mwe, mukadafika apa? Ndelero mwafika apa ndi thandizo la Mulungu lomwelo, lero lino mwaliona losafunikira. Mupita bwanji kutsogoloko? Mukafika bwanji? Ife ulendo ukadalipobe ndithu, musadafike pomwalira inuyo, mufunikabe thandizo la Ambuye. Andimati ndikuzeni, tikupitaku nkukufupi zedi mwenso kuposa kumene tachokera. Ndiye muchita zibwana inu nkuntaya Ambuye inu lero lero, kulekeratu kupemphera, mwango yambo mango pakachapakacha, kupemphera kwabodzabodza, kwa fake fake chabe, koma mukudziwa inu ndinu nkunja thelero, simuchita za Ambuye maona mtima. Lero atipoti munatchuka, wakutchukitsani ndani? Atipoti muli ndi ndalama, wakupatsani chuma chindani? Atipoti moyo udasintha, wasinthitsa moyo wanu ndi ndani? Akadapanda kukhala thandizo Ambuye, mukadafika inu apa? Ndi muli ndi nzeru zomutaya Ambuyeyo? Muli nzeru izi? Tandimvani, mukuchitachi ndikugona ndi tulo tatikulu kwambiri zedi. Changamukani, bwerani m'manja mwa Ambuye. Abale wanga, Mulungu adakutumizani abale ambiri okuthandizirani kuti zanu ziyambe kuyenda, nafika pamene zafika apa. Inu basi mawala mwayamba kuwataya anthu aja, mwayamba kuwanyoza anthu, kumadzidalira zichewa zimene mukuyankhula pakamwa panu zokhazokha zonyoza ndi zosasamala. Mukafika bwanji? Mukawoloka bwanji apa kopanda omwewa? Mudzawafuna atu awa. Tatimvani, monga Yehova wakhala thandizo lanu m'mbuyomu, ndi Yehova yemweyo adzakhale thandizo lanu kumene mukulowera. Musamtaye. Chinsinsi kuchangamuka kwenikweni ndi kugwira zoyenera kugwira, ndizo Khristu Yesu wa moyo. Mulungu musamtaye, nkakamireni. Ngati adakwanitsa kumenyani nkhondo dzulo, akwanitsanso kumenya nkhondo lero, ndipo adzakwanitsanso kumenya nkhondo mawa. Nkakamireni. Kuchangamuka ndiko kukakamira Mulungu masiku onse a moyo wako, kugonjerabe iyeyo, kudziperekabe maso pake, kusamsiya. Kumeneko ndiye kuchangamuka. Ngati munamutaya Ambuyeyi, lapano okondedwa, dziwuzeni Ambuye, kopanda inu sindingathe kuchita. Mathero anga ndikufuna ndidzakhale ndi inu masiku onse. Kumene muli inu, ine ndifuna ndibwerenso komweko, nditsata za inu basi. Nditaya chitayire maganizo anga olakwika pa inu, ndikutsata inu nokha moona mtima. Ndigwiriziza zonse zimene zandisunga kuti ndikafike pomaliza ulendo wanga ndi ulemu. Ndidayamba kukutumikirani Ambuye, ndiyendabe mwa inu. Anthu anditcha opusa, koma zindichitira ubwino kuti ndidzamalize njira yanga ndi ulemu. Zimenezi musazitaye ayi. Musayambe tanyowani tambiri kamba kakuti no akuti mwadziwika, anthu akukutamani, ayi, zikusokonezani. Gwiritsitsani Yehova moona mtima, gwiritsitsani Yehova moona mtima, chifukwa muzindikire mathero. Mudaziyambazi zidzafika pothera. Funso, mudzatha bwanji? Okondedwa, monga abale athu akupita tsiku ndi tsiku mwakumwalira, ifenso tsiku lina lidzakhala ife tikukapereka ntchito zathu kwa Ambuye. Gwirizani Ambuye nthawi zonse, gwirani Yehova nthawi zonse, yendani naye nthawi zonse, musamutaye. Zindikirani mathero aliko, ndipo mathero abwino ndi amene mukamaliza mwa Ambuye. Imfa ya anthu ake imamkomera, amawalandira mu nyumba zokonzeka, koma imfa ya anthu omunyoza sapindula nayo, imamunyasa, imampweteka. Musakhale inu odzatero. Lolani mathero anu adzakhale opambana, ndipo chinsinsi chake ndi chimene ndakuwuzani lero lino, choyenda ndi Ambuye mpakana mukafika kumwamba. Ambuye akudalitseni kwambiri pamene mulingalira mozama za mawu amenewa, kuti kuchangamuka ndi kukakamira Ambuye mpakana kumwambako tikafike. Amen.